Мүнгэн үдэрөө амаршалнабди. Гэрээ дүүрэн аза жаргалтай, аягаар дүүрэн эдеэ сээтэй, табарлаг халимаар сагаан эдеэтэй, жаргалтай, баян бардам хүүхэдтнай болтогой. Баглаа һайхан сэсэгүүдые абажа, үреэлэй халуун амаршалгануудта хүртэжэ, Россиин соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ Саяна Гуруева түрэл болоһон Чайковскиин нэрэмжэтэ урлалай колледжын тайзан дээрэ 75 жэлэйнгээ ойн баярые угтаба. Багшын ажал юугээрээ мэдэгдэхэб, хүн яагаад мэдэхэб, хэр багшаб гэжэ? Ажалынь оюута шабинарынь болоно юм даа. Тиимэ хадаа Саяна Дапчиновнамнай өөрынгөө үхибүүдые, шабинарнуудые ехэ һайнаар бэлдэһэн. Саяна Дапчиновна 1978 онһоо тус колледждо буряад таһагта чанза гэжэ хүгжэмэй зэмсэгэй багшын үргэн замые эхилһэн түүхэтэй. Ерээ. Тиихэдэ мүнөөдэр харахадамни, олон шабинарни ерээд байна. Эндэшье байдаг. Олон шабинарни хаа хаанагүй хүдэлдэг. Театр «Байкалда», оркестртэ, национальна оркестртэ, тиихэдэнь Агын «Амар сайн» оркестртэ, «Талын аялганууд» ансамблиин, Усть-Ордагай оркестртэ гээд лэ хуу хүдэлдэг лэ даа. Энэ 30-аад жэлэй туршада мүнөө үе болотор эрхим хүгжэмшэдые, бэлигтэй мэргэжэлтэдые эхинһээнь буряад хүгжэмэй аялгатай дүтөөр танилсуулан һургажа гаргаһан юм. Бэлигтэй багша мүнөө үедэ түрэл колледждо буряад арадай хүгжэмэй зэмсэгүүдэй таһагые даагша аяар 48 жэлэй туршада ажаллаһаар. Первый курста манай кураторнай Саяна Дапчиновна маанадые абаһан байна. Тиигээд би хадаа үшөө по специальности гээд чанза дээрэ, хүгжэм дээрэ 4 жэл Саяна Дапчиновнада һуража гараһан байнаб. Тиигээд бидэн хадаа тиигээд золтой, жаргалтай хүнүүд тиигэжэ һананаб. Саяна Гуруевае суг хүдэлдэг нүхэдынь, олон тоото оюутадынь, мэдээжэ болонхой шабинарынь, түрэлхидынь, Агын аймагай Гүнэй нютагаархидынь Саяна Дапчиновнае түрэһэн үдэрөөрнь халуунаар амаршалжа, һайхан тоглолтодонь ерэһэндээ сэдьхэлээрээ амаржа бусаа. Гэрэлма Жигдэлмиева, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.